Talofa i le paia ma le malu tele o si o tatou atunuu, nei foi ua tatou feiloai i le tautua taulogologo o Tala mai Samoa. E muamua atu i tatou tala, ua momoli se tuualalo ma se lapatai a le Ofisa Sili o le Lakapi Samoa le Afioga Seumanu Douglas agai i le faauluuluga o le lakapi a le lalolagi le World Rugby o se faasalaga e ono faafeagai ma Samoa ona o faafitauli faalotoifale i le lakapi a le atunuu, o le a avea lea ma mutaaga o tausilioga a le manu Samoa i so o se faagatama. Ua ripotia i luga o le Radio New Zealand e tusa ai ma le tulaga o lo o taoto ai ia le tulaga o le lumanai o le manu Samoa. E pei ona silafia o le faafitauli o lo o tulai mai, o lea ua le mafai ona soalaupule le gasegase e pei ona tulai mai le lakapi Samoa ma le mafuaaga lea o le faasee tuagaluese o le lagolago a le Malo e lakapi Samoa ae atinae ma faatuina loa se isi lakapi lea ua i ai le iuni fou lea foi ua tofia ai le Afioga a Galumalemana George Latu Namulauulu e avea ma Ofisa Sili o le lakapi fou po o le iuni lakapi fou a le atunuu. E oo mai la i le taimi lenei, ua ave i ai le lagolago a le Malo, atoa ma polokalame e le gata o taaloga lakapi uma e pei ona masani ona faatautaia i le Matagaluega o Aoga e le gata o tulaga lua faapea foi i totonu o kolisi, ae faapea le tele o iuni lakapi i totonu o le atunuu, lea ua opogi ia le iuni fou e pei ona faavae ma lagolagoina e le Malo. Ua faailoga fesili le tulaga e pei ona i ai ia le lakapi Samoa e pei ona i ai i le taimi lenei, ona o lea ua tuumuli ese le Malo, peitai ane, o lea e maua i faasalalauga o lo o faaauau pea ia le lakapi Samoa e i latou o lo o i ai i le taimi lenei, e le gata o le Komiti Faafoe ae faapea foi faauluuluga o le lakapi a le atunuu. I nisi o tatou tala, o le tasi vaega na manino i le saunoaga a le Taitai o le atunuu ina ua toai taunuu i luma maota o le Malo le ifoga a le afioaga o Saleapaga, o le saunoa atu lea o le Taitai o le atunuu ina ia teu le va lea ma e mafai ona afio atu le Afioga i le Taitai o le atunuu e soalaupule ma faalelei faatasi ma le Taitai o le Itu Agai i totonu o le feiloaiga a le itumalo e pei ona talo e le Taitai o le atunuu ma tuualalo ai mo sea feiloaiga. Peitai ane, e le o lea le finagalo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o ia foi o le faipule o Lepa, le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e le o manino i lana saunoaga i lana pokalame i amataga o vaiaso sana tali manino i le mataupu e pei ona faaalia ai le finagalo o le Taitai o le atunuu. Sauiliiliga lenei o lenei tala. Ia le o malu foi i le tatou faipule. A sa mafai ai fea? E le o malu. E kou te vai e lau lou valea ma lou faatauvaa. O le a tu ai fea? Kiu atoa, malagai tupu i outou alofagia, talofa e lou taimi e tauave le tumu. E tatalo atu, teu le va lea. A ua le mafai e Tuilaepa ona teu te alu atu tua tatou e teu le va lea. Teu le va lea Puletiu ma Malagai Tupu, ou te tatalo atu, talo le itumalo. Aumai Tuilaepa ma te atu e teu le mea lea ma taga. Ma taga le faipea. Ma taga le vaai a Samoa. E tatalo atu. A lea ua outou vaai puaiga mai tatou fanau. Mai fea? Ma le tafutafu afi le fai. Lea ou fetalai atu Saleuna. Ui magalo mea uma i le aso. Galo mea uma i le aso. Alu atu la toe faavevesi le itumalo. La la ua ua vaai atu, ua ese le mea lea e omai ai tagata. Ia lea ua tagi. A, o le a mea ua tagi ai? Ia na alu atu i ana mea foi ia na fai o le kalamoa, a, ave le 12,000 i lona pitonuu. E leai se se kalamoa na avea le pa po o, a, ia la foi la ua ua oo foi na fai le fono faavae. Ia avatu foi le alii lea la te matai faatasi i Satupua, avatu faataitaifono, a, mo mea o le fai mea faapito, a. Ia, o au foi la ua tei, aua Ou te le iloa si tama lea na molia. A o le tama lea, o le tama o lona aiga. E tatau ona alu e faalelei lona aiga. A o le faalavelave, o lana mea lea e fai, o le faalotoleaga o lona pitonuu agai mai ia te au i le mataupu lava lenei o le o le a foi o o le lagolago o lana faigamalo. E moni e matai i Saleapaga, ae le o se suafa Palemia o Saleapaga. E alu lava ia i Savaii i le mea la e suafa mai ai. Ae afai e faataua e ia ia le nuu ma le itumalo, e tatau ona tuu loa le mea lea o le nofo ma faavevesi lou itumalo. I nisi o tatou tala, e silia ma le 20 le aofa'i o fanau na faamanuiaina i le pokalame lea ua faaigoaina o le Suamalie Faniu Aati. O le pokalame lea o lo o taimua ma taulamua ai ia le tausala lalelei o Samoa, le Afioga i le Ganoa Feagaimalii Soti Mapu, o le faamaopoopoina lea o fanau ma tuuina atu nisi o meaalofa agai i fanau lea o lo o latou faia ia le galuega o le faatausavali o oloa i luga o le alatele faapea foi le taulaga ae le o mafai ona ulufale i totonu o potu aoga. Na taua i se pepa o faamatalaga e tusa ai ma lea taumafaiga e pei ona taulamua ai ia le Afioga ia Iliganoa o vaaiga faamomoiloto pe a oo ina molimauina ma vaaia fanau iti o lo o savaliai solo i luga o le alatele o lo o faatauina ia oloa. O le mafuaaga lea o le faatino ma le faavae o lea pokalame e pei ona tuuina atu ai nisi o meaalofa atoa ma le tuualalo ma se feau taumomoli i matua ina ia una'i fanau i le aoga ae aua ne i faatinoina le vaega e pei ona molimauina i luga o alatetele i le taulaga. O le kamupani telefoni a le Digicel lea o lo o lagolagoina malosi foi lenei pokalame ma o lo o latou faatupeina ia nisi o meaalofa lea o lo o faapena ona tuuina atu mo fanau. Faailoa i se finagalo o le lalelei po o le tausala o le atunuu, o lo o i ai le faanaunautaiga ina ia faasafua atu nisi o meaalofa i nisi o fanau e le o mafai ona aofia i le pokalame, aemaise o le maua lea e matua o se lesona ma se feau taua ina ia ave le faamuamua i fanau e ulufale ai i potu aoga. I nisi o tatou tala, i le faalauiloa ai o le pokalame a le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa Mai, le Samoa Tourism Authority, o lea ua molimauina e toavalu tamaitai o le a tausinio i le sailiga lea o se lalelei o Samoa le taualuga ai pokalame o le vaiaso aganuu o Measina lea ua suia mai ai mai le igoa Teuila sa faaigoaina ai. O le toavalu lea ua aofia ai le tausala mai Niu Sauelese atoa ai ma le tausala mai Hawaii ma nisi lava o tamaitai o lo tatou atunuu. O lenei pokalame e pei ona faalauiloa e masani ona taualuga ai le vaiaso o Mesina, lea ua atofa mo le vaiaso fou le amataga o le masina, lea ua tuuina mai le pokalame e pei ona faalauiloa e le Samoa Tourism Authority o le a tatala i pesepesega faalelotu po o le pesepesega faaleagaga o siva faaevagalia ona faasolo ai laia i le Aso Gafua i le tele o pokalame eseese o le a molimauina, e le gata o le gaseseina o taumafa, o le gaosiga o oloa aemaise foi o tiute ma faiva po o feau faa-Samoa. E taualuga i nisi o afiafi taitasi i pokalame o siva faaleaganuu, o sasa, māuluulu ma le tele o pokalame e toe molimauina ma toe faatepa ai le folauga a le atunuu na folau mai ai i tu ma agaifanua faa-Samoa. O le aso tofi lea ua faamoemoe o le a faatinoina ai ia le tauvaga paaga mea i le tai po o tuuga fautasi lea ua manino mai o le a le mafai ona tauva ai le tolotolo o le taumauli ae ua na o le lima ai loa fautasi o le a tauva. E lua fautasi sa tauva i le faamanatuina o le tutoatasi e pei ona i ai le tolotolo o le taumauli ma le sa o le Matagaluega o Leoleo o le a le mafai ona tauva i lea faamoemoe. E masani tausaga taitasi ona lolofi mai le mamalu o le atunuu aemaise le toatele o tagata e maimoa tafafao mai atunuu mamao e malaga mai Samoa i le vaiaso muamua o Setema latou te molimauina lenei pokalame po o aso faailogaina lea ua faaigoaina o Measina Samoa. Ma le tatou tala mulimuli, o lea ua molimauina i luga o upega tafailagi le asiasiga a le Taitai o le atunuu, e gata i lea o le Minisita o le Kapeneta, o Faauluuluga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina faapea foi le Komiti o Atinae Tetele a le Malo, le pei ona latou asia ai ia le falemai tele i ina i Lalomanu. O nisi nei o auaunaga ua manatu le Malo e ao ona faaleleia aua lava le mamalu o le atunuu. E ese mai i le falemai faaitumalo i Lalomanu e faapea foi ona molimauina le asia lea o le falemai i ina i Lufilufi. Le falemai ua tele tausaga o finauina lona toe faaleleia ma le faateleina. Peitai ane, o lea ua molimauina le fausia e pei ona asia e le Taitai o le atunuu ma le Faigamalo le tulaga o gasologa o pokalame e pei ona i ai ia falemai faaitumalo. Tasi lenei vaega o lo o ave i ai le faamuamua a le Malo o le tulaga o le faaleleia o vaega o falemai aua lava le soifua maloloina o le mamalu tele o le atunuu. E faapea foi i le auala laupapa i nai Tiavea, le masani foi ona tulai mai ai faalavelave ona e na o le tasi le taavale e mafai ona malaga i le taimi pe a oo ona fetaiai ma nisi o taavale e tuuavanoa le isi itu i agai i le isi itu, lea foi na molimauina le asia i le asiasiga a le Taitai o le atunuu. O vaega ia e pei ona faalauiloa le pepa o faamatalaga o lo o tulimataia e le Faigamalo o lo o tu nei le foe mo le faaleleia o vaega uma aua le feafioai o le mamalu tele o le atunuu. Tatou feiloai i le aso taeao mo se isi faaopoopoga mai le tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment. Faasoifua ia.